The House of Horror, 3 Robinson Road, Kolkata. Ahan bagi wari ni masina. Kolkata gi 3 Robinson Road ta banglo amalai. Masida angak po wari mathoki. Ngasi di banglo asida mi laitre adupu nungti gi mi kaya yeng balak ihai. Banglo ase de family amagini. Family asigi ahan du gi ming Arbindo de kawi. Ahan se laik hairami. Kolkata Headquarter Airfield Harbour Company Private Limited ta Director oirambani. Retired oikre company asida industrial equipment manufacture tawi. 1989 da retired oiraga Kolkata gi 3 Robinson Road asida atangba banglo ama leiraga family ase leiba hokibani. Arbindo de gi wife ki ming Arti kawi. Macha anini nupa amaga nupi amaga nupa du gi mingna Partha de amasung nupi du gi mingna Deb Jani. Laik hai ba imung ni macha ni pa Partha de se BTech ni Kolkata da job torami adudagi Bangalore gi Infosys ta job tauki madudagi America da posting oiduna chatki. 2005 adwai da America da gi halaki. Amarom da Deb Jani music teacher ni school lama da music teacher oirami. Yamna nungaiba yai papa family ni 2000 phawdi kaisu leiramde nungai ni hingnarammi. 2007 gi matungda mama Arati se cancer na naduna siki masidagi family ase breakdown oiki. Mama na leikidaba se family gi mi amatta kaubngamdi asumna matam hauki mama kaina bagi maichak phanaba makhoi makhal mathil gi lairik pai dharma damai onsin ki 2014 phawda asumna makhoi lelammi. Amarom da Partha amadi Deb Jani luhong bagi matam oikrabani adubu luhong bagi wakhalsu thoina leiramde makoida. Mama sikhiba asidagi hauna loina breakdown oikre. Yum aduda hui ani amasu leiramme. Yamna nungsini yokjaba Deb Jani na yamna luna chana taujai hui ani se. 2008 ta hui ani ase mathang khanghaudana sikre. Amana April thada aduga amana August thada. Parthana khalli Deb Jani na yamna nungsi jaba huini mage ayaw bayaudana karamna langthok luni khanna mana su langthok khibra phum khibra tau khidre. Deb Jani na su hairakte asumna huido Deb Jani gi room da leire amasung matam kuina leirakpana pumthaduna saru onkre. Amarom da Deb Jani amuk hena breakdown oikre ahan bata mama sikiba adudagi magi huyani sikiba. Masidagi chaba thakpasu watkre lining bada hena thawai lupkre thong thakpagi wakhalsu thoina leitre asum tawduna nomu gi sonthaраktuna Deb Jani ase 2014 da sikre. Deb Jani ase Parthagi di machini machina asumna sikibase ma khang bangamde yamna nungaiti. Mache sikre haibase kanadasu khanghalamde mana. Machina sikiba phamungduda phajana hiphallaga phina kupsillaga thammi amasung nungti gi chana thaknaba thambi mana khanbra kaino noma hagolakadra kain magi kok kari oikraba khangde machi amo sikragabu madubu potloidana madugi thawmangam tawpham thokpa tawdaraga madu hagolakini khanduna magi phamungda asum hiphandana thamba haibase masini mystery wari asigi asumna tha taruk hoki Deb Jani gi saru ngaktani hipliba matuda amarom da magi mapa adugasu thoina mari leina de makhoika ahan bada nong nini di mapana Deb Jani gi room da sangbada machanupi hippa thengnai tumni khallaga hanki macha sire haibase ma khangde tha taruk hoki machanupi na magi nakta laktaba mangonda kaudaba asigi su khabar leite mangonda hinglingai degi thoina makhoi wa ngangna tabra kaino aduga yamna ngaklibana Parthana su mangonda khanghan kide Deb Jani sikre hebase chairak sida Parthagi birthday gi matam ama laki marup mapang leibana mayamna birthday tausi haiman bada upai leitana mayum ta kauki Deb Jani gi room madumana lok tausilaga birthday tawraga mayam hannaki makoina kaisu khangkide. 2015 gi June gi tang 13
yauraki mapandagi bisingna banglo asigi ninglomda leiba bathroom dagi maiku hauba maiku kakhalakpa uki mayam launaki mai chakle haiduna fire brigade kawi tanthadana lakhi bathroom da changi adubu parthadi thodok adugi kaisu khanglamde thodok aduma sukhang khanglamde mayam ngaknaki kari mino khanduna amorom da bathroom mayam nanam khaiduna changle aduga manungda ui chahi humputra tare suraba ahan maina chaktuna siramle manakte petrol bottle leirami masina sengna takle suicide natte haibase suicide ni haibase pawase police yaure hangbagi damak police na parthata yumda leibanina mangonda hangthibagi damak mabu police station da pure matamdu da mari mata su yaure kana kana yumda lei hangbada machen gi wasu thorakle police laktura yengbada machen gi room adu thongloli parthada hangki masi kana lei masida kana lei haina parthana iching chingna dana hekta khumi masida ichan hipli kain makoi room adu hangdok handuna changle aduga thengnei machal gi saru amati hui gi saru masida ki angak pa wafam ma oiduna machal gi DNA test tawre amasung hui du gi DNA su test tawre masida gi khangle machan nupi ase son tharaga si ki bani haiba hat panatte haiba se sengle adu erabadi parthagi kok ase karino oikribase kanana su khangde mapa su suicide ni haiba sengle maramaduna parthagi matakta case ama tawi adubu arrest ama amadi laikidre computer engineer amagi kok ase karino oikribase mayam khangbangam de police na parthagi kok bera leire haibasidi jingnaki masigi matungda banglo asigi pafam khuding check tawki amasung makoina diary kaya phangki che kaya kaya phangki makoi diary sijinarami haibasi sengle amasung amaga wasu thoida ngangdaramde diary sing aduna taki mathau tarabasu che de iraga pinaramme makoi haibase mayamna khangki amasung che sing ase mayumgi mafam phum khuding da ta aduna leiramba tingnaki tungda partha psychiatrics amada check tawi amasung mental hospital amada 2015 phawba leiki tungda khangki partaki kok normal natte haibase masigi matungda Mother Teresa Missionaries of Charity da lairamki February ki 2016 phawba madudagi fit oire khanduna partha thoraki jairaksida pawase newspaper ama amada chaiki yummado House of Horror Kolkata haina mingthon kre Mother Teresa Hospital dagi thoraklaga partha Kolkata gi Port City Bathunga Street yum ama leiduna laikre ngasai gi banglo do 40 crore na yolamle paisa duna bana bank ta thamlamki chahi ama anobu yum sida leiramki adubu February gi 2017 gi numit amada bathroom dagi maikhu horaki ngasai mapana suicide tawkiba adugi same mongda fire brigade laki amadi mayam chengsin naraki bathroom namkhaiduna yengbada partha masabu petrol na mai thadokna siduna leiramki masigi wari ase aphawbani Kolkata da makoi gi yumado ngasi su yengnari family asigi wari ase mayamna phajadaba mongda su lina ki hai fattaba relation gi mongda su anyway asigu mathodok mayamda thoktaba ani su wari amana chahi kunma thoi surabi nupi Elisa Lam British Columbia College ta tammi mama Chinese ni aduga mapa Canada gi ni America gi Los Angeles chat ki haina mama pa de amna taksilli Elisa Lam na adubu mama pa ni yaning de mathamta karamna thagani chathan gani khanna anyway man yamandabana chatki Elisa Los Angeles America da mama pa na cert amadi thamki mawanda ahan bada hotel book tawba aduga hotel adugi number piba aduga phone tatana torakpa kaida karam tawri chithadana khanghanba Elisa na masi yaraga 26 January 2013 da Canada dagi Los Angeles da chatki thungki laibak na jingkhibra khangde mabu Los Angeles da leiba yamna liraba mina wari phattana linaba hotel amada book tawkiramme hotel adu mayamna book tawnabagi maramdi madu khajik hongi aduga maming su lei adubu hotel ase beragi hotel ni Elisa thungkre hotel adugi ming Cecil gawi
Elisa se anaba amadi lay hai mangonda kok khara matang da bera leiba wa yamna ngangba hek kaino hek torpa adugumba type mana leiruba room aduda nupi amasu leramki haibadi double bed ki room ni mana booking torubado Elisa na mathanta room aduda numidang biri lonba torpa jatni masida ama nupi duna taning dana hotel gi mi sing da complain tawre masida gi Elisa bu tongan room amada shift tawikre 27 Los Angeles koire 27 da thungbana magase 26 January dani aduga nongalaga pajana koire ma mama papa ga phone tawnai wari sanai asumna nong ni du leire mana amuk handori se 31 January dani hotel asidagi check out tawdori mi mayum da handori ni khanduna market tawi lairik pochai phirol mama papa gi gift oina piruna ba lei adubu 31 January gi numit asida maga mama papa ga pau phauna bangamdre magi phone su switch off hairakle mama papa na oiri se kaino khangdre makoi cinta oire tawpham khangdana hotel gi manager ga wari sandare Elisa gi phone changde wakhan nungaitre hairakre masidagi hotel gi staff na Elisa bu thibahuki CCTV footage ahan bade check tawi Los Angeles ki police ta wafam se khanghalli CCTV footage ta Elisa bu ure masida lift amada ma changbu ui lift changraga lift ase close oide Elisa na lift ki mapanda kanano lak libra khanna hanna yengi ma kiri adubu lift adu close oide mana switching hanna nambani adubu close oide maonda kari oirino khangde lift asida mathantani footage asini masida ui kanano amana mangak met pagum chu tawri adubu makiri adubu kanasu manakta ude Elisa lift adudagi thoraki adudagi mabu kananasu ukidre ma thokraba tungda lift ase close oiki karino khangde mana hanna yenglibado video se viral oiki mina bhut kini adugini adagini yamna linaki warigi matungina hotel asigi matangda kaino yamna linaki hanadagi su hunted ni kaina hotel asidagi suicide toba nupi gi thodok su thokre total unnatural death tara taruk oikre mangjaunana hotel sida rape amadi murders yaukre nupi amasu mathaktagi chongthaduna sikre asumna hotel asigi wari kaya lei hai Elisa thiba yaba thire kaide su phangdre mama papa su Los Angeles ta lakre karino tawrese khangdaduna police ka punna thimanare adubu phangba ko budi leitre asumna 15-16 days hauki matamasida hotel da leiba customer kharana complain tawi hotel gi isingda manam mahawa ma phawi angakpagi aduga hotel gi ising su slow da lagi modagi hotel dugi 15th floor mathakta thamba ising gi tank check tawsi haiduna tawrubada nupi amagi asiba hakchang tawduna remki madu kana sunate Elisani yamna ngakli badi 15th floor yobagi thong lock ni hotel staff phauda mathau natabada kadi aduga floor khuding the CCTV so lairi bani mauda footage ama phau se laite customer gi di totally off ni madu da chatpa matama mada suicide oikibadagi madu kaba so ya yadrabani kaba matamda kanagumba akan mana karo basu kare haibase kanagumba ama kare haibase khangbagi damak alarm su fit tawduna thammi hai tank ahum ni mathakta leiriba 15th floor mathakta Elisa na tawram kiba tank adu main tank ni madugi mamai adu lock pan bani adu bu lock open thengnaki mamai du lummi mi amana thangat pawai madu mi amana thangat pa ya banati adu bu karam nano madu hangdok laga ma bu hapchilambase pawase police yore Elisa karam na madu de yauki karam na sibuno haibase ngasi su mystery ni postmortem report ki matung ina di ising de lup laga sibani haire aduga atop paudi phangdre Elisa madu da ka kiba CCTV sta record laite karisu thengnade Elisa suicide tokibadi supnat natte ma pana hotel gi matakta case toki case chataki hotel gi matakta guest ka kiba
ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯎꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯔꯤꯛꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔꯅꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯂꯤꯖꯥꯒꯤ CCTV ꯐꯨꯇꯦꯖꯇꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯦꯠꯂꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯉꯛꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ